Rơkâo kơ abih bang ƀing met nong ayŏng amai adơi ƀing ta, ta phrâo rai ta dŏ gah rơngiao adih ta mŭt rơgoh anăm lăm sang pơpŭ anai. Ta či dơ̆ng mŭt nao amăng tơlơi jơnum pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta amăng guah anai. Blung hlâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, ơi Yă Misen, jing pô git gai amăng sang Ơi Adai prŏng plei Breng anai, wơ̆t kơ lu boh sang Ơi Adai jum dar amăng kwar Ia Dơr ƀing ta anai kơ kĕ mơ̆n. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta anai. Kơkuh kơ tha sang yang amăng klâo boh plei, Breng Sa, Breng Dua, Breng Klâo. Kơkuh kơ ƀing ayŏng adơi ƀing ta, jing kơ tit gong bruă, ƀing pơtrang rup, laih dơ̆ng kơkuh kơ abih bang ƀing gru đaŏ ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng tha truh pơ ƀing čơđai. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô ƀing ta hiam drơi jăn suaih pral. Mông anai dưi mŭt glaĭ amăng sang yang ƀing ta anai, dưi pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Kar kaĭ mơ̆n mông anai ta hlŏng ƀing ta mŭt nao hơdră ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră adoh mrô 14, ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta ƀơi mông anai. Hrơi Krist hrơi dơ̆ng, či hmâo ta đŏk tơlơi phung ƀing gru đaŏ. Ta đŏk hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan pô pơtao Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal, Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama pô kơtang biă mă, mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing gru hăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa hơbĭt kâo ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pŏk hơdră. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Pô hrih adai lŏn tơnah, Pô hrih abih bang mơnơ̆ng mơnuă, laih anŭn Pô hrih ană mơnuih mơnam gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih tơlơi khăp Ih. Bơni kơ Ih yua tơlơi pap Ih. Bơni kơ Ih hmâo tơlơi lir pơgop čong gring ană bă Ih tar ƀar lŏn tơnah. Abih bang mơnuih mơnam hơdip yua mơ̆ng Ih mă brơi. Abih bang mơnuih mơnam yua mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ih, krŏp kơ yŭ tơlơi dưi čang mơyang Ih, ană mơnuih dŏ hơdip. Tơdah Ih mă đuaĭ tơlơi dưi mơyang Ih, ană mơnuih krŏ krĕnh, djai abih yơh, yua kơ iă, yua rơŏt, yua kơ hơjan, samơ̆ tơlơi khăp pap prŏng. Wai lăng čem rong abih bang ană mơnuih mơnam. Lăp biă mă yơh abih bang lŏn tơnah anai kơkuh pơpŭ adoh bơni kơ hơjăn Ih đôč. Ih jing Ơi Adai lăp kơ gơmơi đaŏ, lăp kơ gơmơi gưt, lăp kơ gơmơi pŭ, lăp kơ gơmơi adoh ư bơni Ih Khua Yang. Yua kơ Ih hmâo brơi Yêsu Krist trŭn lăm tơnah anai, jing sa čô mơnuih luă gŭ gưt asăp Ama tơl djai pơkơ̆l pơkal, jing mơnơ̆ng ngă yang song mă, pơklaih abih bang mơnuih mơ̆ng tơngan yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh, pơjing ƀing gơmơi jing ană plơi pla Ih, gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam biă mă. Ơ Ơi Adai ah, lăp biă mă yơh, abih lŏn tơnah kơkuh pơpŭ kơ hơjăn Ih đôč. Samơ̆ ră anai hmâo lu tơlơi đaŏ mơ̆ng lŏn tơnah anai. Ơ Ama hơi, gơmơi čang rơmang biă mă yơh, tơlơi gơmơi jơnum, tơlơi gơmơi kơkuh pơpŭ, gơmơi adoh bơni. Lar hyu djŏp anih, kiăng rĭm čô mơnuih ƀuh, hăng hmư̆, hăng thâo. Nao đaŏ kơkuh pơpŭ Ih, tui Ih hmâo pha laih tơlơi pơklaih ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, ƀơi hrơi mơguah anai, abih bang ană plơi pla Ih, rĭm boh plơi, rĭm anih, rĭm tring, ñu lui hĭ mă bruă, ñu nao pơ sang jơnum prŏng, jơnum anet, mơnuih lu ƀơi mơnuih ƀiă, samơ̆ ñu hmâo đaŏ, huĭ pŭ Ih, ñu gưt asăp Ih, ñu nao jơnum. Kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Ama, Pô bŏ tơlơi khăp, Yêsu Krist bŏ tơlơi pap, Yang Hiam bŏ klum. Bŏ blai tơlơi mơyang amăng rĭm pran jua, hlơi pô hmâo tơlơi đaŏ, hlơi hmâo kơkuh pơpŭ, hlơi nao jơnum, pơgop lir ƀơi tơdruă. Rơkâo Yang Hiam Ih dŏ ƀĭt tuh hiam rĭm čô bĕ, ơ Khua Yang. Tơdah amăng ƀing gơmơi hmâo hlơi ruă duăm, rơkâo Ih pô pơhlŏ hlâo pơklaih suaih brơi. Hlơi hmâo tơlơi tŭ Ih brơi kơtang, pran mơ̆ng tơlơi mơyang Ih djru. Ơ Khua Yang, gơmơi rơkâo Ih djru pô git gai wai lăng Ih pha brơi tơlơi rơgơi thâo mĭn Ih kơ ñu, kiăng kơ ñu rŏk tui Ih hơdră hmâo laih. Rĭm hơdră anŭn hmâo khul pul adoh, hmâo gong bruă, hmâo tơlơi iâu laĭ, hmâo tơlơi pơyơr, hmâo tơlơi pơtô pơtă pơtăn. Kơnang Yang Hiam Ih git gai gơmơi, gơmơi kơnơ̆ng rŏk tui hơdră Ih. Ih trŭn hiam rĭm čô gơmơi, gơmơi bơni Ih Khua Yang, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Ơ phung sang Adai ta tơpĕr. Čan lim anai ƀing čơđai ană bă ta kruh kă. Tŏ tui pioh glaĭ ƀing čơđai anet. Yua ñu ƀu čih amăng anŭn čơđai anet, čơđai prŏng adoh hrŏm hăm bă. Čơđai anet, mrô 206, hră triu anet. Yua čan lim năng ai ană bă ƀing ta či đĕ anet ñu ka kroh ih, ta lơ̆k dŏ sa mrô dơ̆ng. Mrô Mrô 79. Mrô 79. Akŏ drôm hră Ơi Adai. Ta adoh abih jơlan ta huai pơdơi ôh. Tŏ tui pioh glaĭ ƀing ană bă ƀing ta čơđai anet, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ană bă ƀing ta čơđai anet, jing sa tơlơi yom biă mă hĭ, amăng tơlơi adoh kơ ñu guah anai. Čang ƀing ta lăng sem ĕp boh hră pơhiăp Ơi Adai, ta či ƀuh tơlơi yom mơ̆ng anŭn tơlơi hơget. Khua Yang Yêsu djai pơplih yua tơlơi soh kơ pô rĭm čô ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai tŏ tui, pioh glaĭ ƀing čơđai prŏng dơ̆ng, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai ƀơi mông anai. Rơkâo kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta čơđai prŏng dơ̆ng. Mrô 140 amăng hră triu anet. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta, čơđai prŏng khăp amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo mơ̆n tŏ tui ƀơi mông anai, ƀing ta pơplih nao rai. Hăng tơlơi pơpŭ abih bang ƀing ta, pơpŭ boh pơhiăp Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng. Tơdah ƀing ta hmâo tơlơi ruă nuă, ƀing ta rơma ta tơber. Tơdah ta suaih pral ta gŭ, ta pơpŭ pơyom kơ boh pơhiăp Ơi Adai. Ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mrô 50, ta đŏk pơplih nao rai. Kâo đŏk hlâo, ƀing ta đŏk tơdơi. Hiư̆m sa čô tơdăm dưi răk wai tơlơi hơdip ñu agaih hiam, yua ñu gưt tui boh tơlơi juăt Khua Yang yơh. Kâo djă pioh boh pơhiăp Ih amăng pran jua kâo, kiăng kơ kâo ƀu ngă soh hăng Ih. Tơlơi Ih pơtô laĭ jing yom pơphan, kâo tui gưt ñu hăng abih pran jua. Yua kơ abih bang tơlơi čih pioh amăng drôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, mơ̆ng Ơi Adai pô yơh pơtrŭt arăng čih pioh, yom biă mă yua kơ kiăng pơtô ƀing ta tơlơi sĭt, pơgloh pơkra tơlơi răm, tơlơi soh, laih anŭn pơhrăm ƀing ta thâo dŏ hơdip klă tơpă. Mă bruă hăng abih pran jua ih, kiăng kơ dưi mơak kơ Ơi Adai amăng djŏp mơta tơlơi, kar hăng sa čô mă bruă ƀu hmâo ôh tơlơi bruă ñu pô hmâo ngă, thâo pơtô djơ̆ tơlơi sĭt Ơi Adai jao brơi. Yua kơ Anŭn mơyang ñu ƀơ̆ng hloh kơ sa ƀĕ đao dua mơnah mơta. Ñu tơma tơl pơpha pran jua hăng bơngăt, klang hăng glô, ñu phat kơđi tơlơi kiăng hăng tơlơi pơmĭn amăng pran jua mơnuih. Ta bơni Ơi Adai, kâo pơ sang Ơi Adai ta pơr. Yua kơ hră phrâo anai ñu in lĕ bra tăm ƀĭ anai, pap ñe. Tŏ tui rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, čang pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 413 amăng hră Adai, hră prŏng ta. Ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing hlăk krah hlăk ai, hmâo pran jua nanao ƀu kơƀah ôh, čang pơyơr tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui mông anai, ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Rơkâo Ơi Đưm prăp pre mơ̆ng tơlơi iâu laĭ pơala. Mrô sa ƀing ta ƀu jing kơ rơbit ôh, nanao iâu laĭ. Jing kơ brơi ding kơna Ơi Adai ƀing ta, wai lăng sang Ơi Adai, plei Breng ta, hrup ơi Yă Mơsen, ta ƀuh thŭn ñu ta rơma laih, samơ̆ čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt pha brơi tơlơi pran kơtang, tơlơi mĭn rơgơi, čang kơ thâo trĕ lu bruă, mơ̆ng kơ čang kơ čŏng tăt amăng sang Ơi Adai, ƀing ta čang kơ prŏng đĭ tui, wơ̆t kơ lu boh sang Ơi Adai, jing kơ jum dar kĕ mơ̆n. Iâu laĭ mơ̆n jing kơ dua čô, jing kơ pĕ yang ru bruă ñu, hrup hăng ama Pon, laih dơ̆ng ama Liwơ wơ̆t sang anŏ ƀing gơñu rơkơi mơ̆n, čang kơ hiam drơi jăn suaih pral, čang tui pơjing bruă Ơi Adai jao, amăng gah ƀơi asâo adih. Rơkơi mơ̆n, tơl đŭ iâu laĭ brơi mơ̆n, jing kơ amăng gưl anai ta thâo laih, 10 čô tha sang yang, amăng kơ gưl anai, čang kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, čang kơ hiam drơi jăn suaih pral, hrŏm hơbĭt đu bruă ding kơna, amăng sang Ơi Adai prŏng ta anai. Wơ̆t kơ đŭ iâu laĭ mơ̆n, jing kơ tha sang yang klâo boh plơi, kiăng hmâo pran jua, tơlơi pơgop pơlir jing sa, mă bruă Ơi Adai, laih dơ̆ng tơl iâu laĭ brơi mơ̆n, jing kơ rĭm tơpul git gai, čơdơ̆ng mơ̆ng tơpul git gai tha hral đah mơi đah kơi, git gai ƀing hlăk ai, ƀing čơđai hlăk krah, laih dơ̆ng wơ̆t kơ ƀing ta thâo laih ayŏng adơi ta hlăk dŏ hrăm ră anai, jing klâo čô, jing kơ ama Sơ, jing kơ Mon Thiêu, Mon Thê, laih dơ̆ng tơl iâu laĭ brơi mơ̆n hrup hăng, jing kơ ayŏng adơi ta, jing kơ hmâo tơbiă laih amăng kơ hrâo Ơi Adai hmâo dưm dăp, jing kơ wai lăng lu boh sang Ơi Adai amăng kwar Ơi Adai ƀing ta, wơ̆t kơ lu boh sang Ơi Adai gah yŭ gah ngŏ adih, ƀing ta hơdơr, laih dơ̆ng iâu laĭ gru brơi, laih dơ̆ng mông anai ăt hmâo dua sa pŏk hră čih đĭ mơ̆ng anai. Hră mrô sa, kâo đŏk ñu čih. Hră mrô sa ñu blung hlâo, bơni kơ Ơi Adai, wơ̆t ding kơna Ơi Adai, wơ̆t ƀing tha sang yang amăng chi hội, čang kơ gru iâu laĭ brơi ñu, hrup hăng tơlơi ƀơ̆ng mơñum ñu. Čang amăng ƀing ta gru iâu laĭ brơi, čang ñu dưi lui amăng tơlơi ƀơ̆ng mơñum, ñu lĕ, pô čih hră mơ̆ng anai lĕ Ama Lien, Ama Lien plei Breng Dua. Ama Lien plei Breng Dua, ñu čih mơ̆ng anai. Laih hră tal dua dơ̆ng, ñu lĕ rơkâo pô wai lăng iâu laĭ gru neh hơpat plei Breng, Breng hơget anai ƀu ƀuh čih. Breng Sa, rơbuh ruă amăng drơi jăn ñu, pô pơthâo pơala brơi, ƀu hmâo čih anai. Ơi Ơn anai, Ơi Ơn anai, čih tơnap ră đŏk yơh. Ƀing ta sa rơbit, rơkâo Ơi Đưm đĭ pơ anăp anai iâu laĭ. Tui hăng Yang Bơngăt Hiam gai brơi. Rơkâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta hăng tơlơi pŭ ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta ăt iâu laĭ brơi mơ̆n hơget tha sang yang hmâo pơdah laih. Kiăng kơ ta hrŏm hơbĭt ƀing sang Ơi Adai hmâo pơdah đĭ kơ bruă tơlơi iâu laĭ mơguah anai. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam. Amăng klâo čô jing sa Ơi Adai gơmơi đaŏ, gơmơi mă bruă, gơmơi pơpŭ hăng bơni kơ Ih. Kơyua kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih hmâo iâu ruah mă gơmơi jing mơnuih kơ Ih, jing plei pla Ih, jing ană bă Ih. Anai jing sa tơlơi yôm phăn biă mă. Kâo laih rĭm čô ayŏng adơi gơmơi dưi dŏ ƀơi plei tơkai mơguah anai Ama. Ama blung hloh hloh kơ či hiăp pơala brơi kơ phung sang Ơi Adai Ih, amăng anih jơnum prŏng amăng plei Breng gơmơi mơguah anai. Blung hloh Ih pap brơi tơlơi tŭ wơ̆t kâo, pap brơi tơlơi soh kâo, amăng tơlơi pơmĭn kâo, tơlơi pơhiăp kâo, bruă ngă kâo amăng sa hrơi kơm. Ƀu djơ̆ jor ôh kâo ngă pơrơngot kơ Ih. Bruă pran jua Ih, pơtơnĕč kơ Ih, ơ Khua Yang ah. Kơyua kơ tơlơi pap Ih, tơlơi khăp Ih čông tăt kâo rĭm čô gơmơi mơ̆n, guah anai dưi truh pơ sang Yang Ih. Ama blung hloh hloh Ih djru hơdơr kơ sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Amăng anŭn hmâo ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai gơmơi pơ anai. Hrup ơi Misen, hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ñu yă pơ anai. Ih pha pran tang kơ ñu mơ̆n, hơget bruă Ih hmâo iâu, jak ñu nao pơ anih lu, čuă ngui sang Ơi Adai Ih amăng jum dar amăng huyện Ia Grai gơmơi soh hơđăp. Tơdah ƀu hmâo Ih dŏ hơbĭt ơ Khua Yang ah, thŭn tha rơma ƀĕ 60, tơjơ̆ng truh 70 thŭn laih ƀĕ. Kơnang tơlơi pap Ih pha pran thăng thêm ñu dơ̆ng, kiăng dưi ngă bruă Ih tŏ tui hrŭn hrơi blan anăp anai, ơ Khua Yang ah. Kơ asar gơmơi ƀu dưi ngă hơget sa mơta ôh, Ih jing Ơi Adai nanao, kar hăng Ih laĭ Ih či brơi gơmơi pran tang kar hăng čim grư̆ pơr nao pơ anih ataih ƀu thâo rơgah ôh, pha ta thêm pran tang gơmơi dơ̆ng rơbat ƀu thâo pơ-ơi ăp ôh, anŭn jing mơ̆ng Ih pô pha brơi. Anŭn anai dơ̆ng hmâo hrŏm hơbĭt hăng dua čô kơñang mă bruă djru anŭn Ama Pon, hăng Ama Lêwơ djru kơ bruă anih gah ƀơi Sao. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n dua, tơ ayŏng ñu kiăng hmâo tơlơi kơjăp, tơlơi rơgơi kơhnâo, čem rong ană bă Ih, amăng boh hiăp Ih. Anŭn yơh ơ Khua Yang ah, Ih djru hrŏm hơbĭt mơ̆n anai ană mơ̆n gơmơi hlăk pơtăp pơhrăm ră anai, met ñu Ama Sơ pơ anai, laih anai ană mơ̆n gơmơi, ayŏng ñu Đal dơ̆ng thê, Ih djru kơ ñu mơ̆n, pơpă anih ñu nao čuă ngui sang rĕ amăng jum dar amăng Ih dơr gơmơi, Ih pha wơ̆t tơlơi kơhnâo rơgơi kĕ mơ̆n kĕt ñu pơhrăm pơ anai, ƀiă dôm thŭn blan dơ̆ng ñu či wơ̆t glaĭ pơ anih hrăm dơ̆ng, Ih dŏ hơbĭt dua klâo čô ană mơ̆n gơmơi. Ƀơi mơnit mông mơ̆n amăng anŭn hmâo sang rai plei Breng gơmơi hmâo 10 čô ƀing tha yang gơmơi hrŏm hơbĭt djru bruă amăng sang rai plei Breng gơmơi. Kơnai pha brơi mơ̆n gơmơi blung hloh hloh ñu, tơlơi rơnŏm pơgop, jing sa, tơlơi pơmĭn sa, tơlơi pơhiăp sa, bruă ngă. Anŭn yơh Ih djru kơ tơngah ayŏng adơi amăng anŭn hmâo pô čih hră tal sa, wa ñu Ơi Mơčun, hăng kâo pô, wa ñu Ơi Thê, Ơi Thuyên. Laih dơ̆ng kơ ama ñu Mĭ Ben, Mĭ Đan, Ama Bơk, Ama Lơ̆ng, Ama Yơm, laih Ama Lơ̆ng. Ơ Khua Yang ah, amăng 10 čô gơmơi jing ƀing mơnuih tơbiă mơ̆ng rŏng ƀâo rŏng mơ̆ng đôč. Tơbiă tơbiă mơ̆ng sang hrăm hră ôh, samơ̆ ƀuh glaĭ bruă Ih iâu gơmơi ngă bruă anŭn. Sa tơlơi yôm phăn mă Ih pha brơi gơmơi tơlơi kơhnâo rơgơi bĕ Ama ah. Anŭn dơ̆ng Ih djru gơmơi tơpul ƀing git gai bruă dơ̆ng mơ̆ng anai čơđai. Anai hlăk ai, hlăk krah, ƀing git gai bruă mơ̆ng tơpul tha rơma, anah kơi anah gơmơi. Ih pha brơi kơ ñu rĭm čô hmâo laih bruă jao, kiăng mă tŏng ten mơ̆n. Ih laĭ sa hrơi adih gơmơi či mă tŭ gơnam Ih, tơlơi bơni Ih, hơget Ih hmâo pha laih gơmơi bruă mơ̆ng tơnah anai. Ih laĭ pô tŏng ten bruă anet Ih či brơi ñu bruă prŏng mơ̆n. Ơ Khua Yang, Ih djru kơ gơmơi rĭm čô bĕ. Djơ̆ gơmơi mă bruă mơnuih ôh, gơmơi mă bruă kơ Ih, mă hră Kôlôs, ơ Khua Yang ơi. Ƀơi mơnit mông anai mơ̆n Khua Yang Ih djru mơ̆n kơ ding kơna Ih. Dŏ rĭm boh anih sang Ơi Adai, tơlơi ƀar ră anai ƀĕ kơ 16, 17, amăng ƀơi adai gơmơi. Anăn grê thâo abih bang laih, Ama ah, dŏ hơbĭt ƀing gơñu kơt kĕ mơ̆n anih gơñu dŏ, anŏ ñu nao. Sang Ơi Adai ñu git gai bruă kiăng kơ tơbiă mơ̆ng tơlơi rơgơi kơ Ih, Ama. Lu ƀing mơnuih ñu găn mơ̆ng sang hrăm lu ñu laĭ, ñu ngă hĭ tơlơi gơñu hloh kơ ƀing mơnuih ding kơna Ih pơkŏn, Ih pap brơi mơ̆n. Yua kơ tơlơi pơgao mơnuih gơmơi kar hăng ơi yă gơmơi Adam Êwa ƀu ôh. Ƀu dŏ kơ yŭk Ih ôh, ñu kiăng dŏ mơdơr Ih. Tơlơi tơlơi plư yang sat, kơ kĕ ană mơnuih gơmơi ngă bruă anai hmâo lu tơlơi pơgao gơmơi či nao hlâo hĭ kơ bruă Ih, Ih pap brơi gơmơi bĕ Khua Yang ah. Ih djru kơ abih bang ƀing tơlơi ƀar anŭn kiăng hmâo tơlơi kơjăp mơ̆ng kơnuih rơun du, kơnuih luă gŭ. Ama ah, anŭn ñu jing ba kơ lŏm ngăt mơnuih kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Guah anai dơ̆ng Ama ah, Ih dơr mơ̆n kơ ding kơna Ih. Đa ruă duăm. Kar hăng ding kơna Ơi Nglañ, ding kơna Ơi Han, Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n kơ kĕ mông anai wơ̆t ding kơna Ih Mahañ anih gah plơi Sor dih. Lu ding kơna Ih pơkŏn kơ ƀu thâo krăn grê ôh, Ih pô čuă ngui kơ ñu hăng čuh lŏm kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ah. Ƀiă mơnit mông anai mơ̆n kâo dơr mơ̆n kơ ƀing ayŏng adơi gơmơi. Hmâo anŏ sang rai plei Breng, hmâo tăp tưm laih kơ bruă mơ̆n anŭn hmâo wai sang gơnam Ih amăng plei sang rai prŏng gơmơi pơ anai, hrup ană wa ñu, ơi Mô pơ anai, sang anŏ ñu dŏ hơbĭt ñu mơ̆n. Thŭn tha rơma ruă nuă nanao, Ih jing Ơi Adai nanao, djru kơ ñu, dưi hmâo pran jua suaih pral dưi wai lăng amăng dôm thŭn blan, git bruă amăng sang rai gơmơi ră anai gơnam Ih lŏm amăng anŭn, Ih pô djru kơ ñu bĕ Ama ah, Ih djru mơ̆n pô tơpul wai se, amăng tơlơi jơnum rĭm guah rơjuh, ƀuh glaĭ ƀuh kơ ñu hăng tơlơi tŏng ten Ama Ih dŏ hơbĭt kơ ñu kơ kĕ mơ̆n. Djru mơ̆n kơ ƀing tŭk tơnă yă bai, bruă hrơi pơanăp anai, jĕ jăm amăng tơlơi hrăm. Ơ Khua Yang djru mơ̆n wa ñu pơ anai, laih anŭn mĭ Đan, kiăng hmâo tơlơi suaih pral hiam drơi jăn, ơ Ama kiăng kơ abih bang bruă tơngan ñu ngă anŭn, kiăng ba glaĭ lu ƀing mơnuih yua ƀơ̆ng, ba glaĭ tơlơi tŭ yua kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ah. Jĕ jăm hloh Ama ah tơlơi hrăm kơ ƀing hlăk ai, hrơi mơgi, klâo hrơi amăng sang rai plei Breng. Rơkâo Ama ah tuh bơni hiam brơi kơ abih bang ƀing git gai bruă, laih dơ̆ng tơpul wai se ƀing tha yang gơmơi hrơi mơgi Ih ăt pha brơi gơmơi rĭm čô tôm num dưi git djru bruă hrŏm hơbĭt hăng ƀing sang rai Ih hmâo phŭn laih kơ mơjing amăng tơlơi hrăm hrơi mơgi Ama ah. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n abih bang ƀing ayŏng adơi gơmơi ƀing nai pơhrăm mơ̆ng sang rai klôm dih, wơ̆t kơ abih bang bruă Ih thâo abih bang laih. Čang Ama Ih pô djru kơ ñu hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing čơđai hrăm, kiăng hmâo pran jua hluh kơ tơlơi ñu hrăm ba glaĭ lu sang rai tơlơi tŭ yua kơ Ih kĕ mơ̆n Khua Yang ah. Ƀơi mông anai mơ̆n Khua Yang ah, Ih dơr djru mơ̆n kơ ayŏng adơi gơmơi hmâo tơlơi kơ mơjing laih tơlơi hrup laĭ trực tuyến ră anai. Kâo ƀuh glaĭ dơ̆ng mơ̆ng hrơi mač man ñu rai mơ̆ng thŭn 2019 truh ră anai. Ba glaĭ lu ƀing ayŏng adơi gơmơi đa dŏ anih tơnap tap, đa dŏ ƀơi sang Gang đa dŏ pơ anih glai glô čư̆ čan noh truh ñu ƀuh tơlơi gơmơi pơjơnum hrup anai kơ ñu ăt jơnum hrŏm hơbĭt mơ̆n. Anai jing ba klă tơlơi hiam kơ ƀing gơmơi ngă trực tuyến anai Ama ah. Ih dŏ hơbĭt ƀing ană amôn gơmơi, Ama Luân pơ anai, Čien pơ anai, wơ̆t kơ ñu Hương mơ̆n kơ kĕ mơ̆n kiăng kơ ñu hmâo tơlơi bĕč bal, hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi mơta lăng rơđah, kiăng kơ ba klă lu ƀing ayŏng adơi hlak dŏ anai tơtap anai lăng klă tơlơi pơjơnum hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai plei Breng. Anai jing sa tơlơi pŭn mơyun hiam kơ abih bang ƀing mơnuih ngă bruă anai Khua Yang ah. Ih djru mơ̆n tơpul git gai bruă, yua amăng tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi, nanao ƀu hơbĭt ôh, Ih pô dŏ hơbĭt dơ̆ng mơ̆ng ƀing rĭm ñi, ƀing yua kơ tar bruă mơ̆ng anai kiăng kơ pơyơr Ih ơ Khua Yang ah. Mông anai mơ̆n kâo hơdơr mơ̆n kơ abih bang ƀing amai adơi gơmơi. Ama ah, đa ruă duăm, đa dŏ tơnap tap, dŏ sang gang tỉnh, đa dŏ sang gang thành phố, đa dŏ sang gang Hùng Vương, Hoàng Anh, ƀing đăn mlam, lŏn dơ̆ng hai mŏk mơ̆ tih lu ƀing đih tơnap tap. Ơ Khua Yang ah, ƀu hmâo pô djru, ƀu hmâo pô čuh lum Ih. Ih jing Ơi Adai pô čuh lum kơ ñu. Dŏ hơbĭt kơ ñu mơ̆ng mơnit mông anai Ih nao čuă ngui hăng pơhlao pơsuaih pơtlaih ruă kơ ñu kĕ mơ̆n Ama ah. Mơ̆ng anŭn hmâo dua čô pơđah đĭ, hrup lĕ yă ñu păt hmâo tơlơi ruă tơnač buh bĕč. Ih pô mơ̆n dŏ hơbĭt ñu pơsuaih pơhlao brơi kơ bruă hơget Ih ngă brơi kơ ñu, ƀôdah bruă yang sat thâo, kiăng ñu hmâo pran jua gir kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ah. Djru mơ̆n Ama Luyên hơdip klă, hơdip hmâo tơlơi ƀu hiam ôh ƀơi anăp Ih, ƀơi anăp sang anŏ, yua kơ tơlơi ră prŏng ƀơ̆ng mơñum. Ră anai Ama ơi yang sat ñu pơrai gơmơi hăng, pơrăm gơmơi hăng pai, pơrai gơmơi hăng añăm, pơrăm gơmơi hăng dram năm tơnah anai. Ƀu brơi gơmơi nao pơ anăp Ih ôh, anŭn yơh ơ Khua Yang ah, Ih djru mơ̆n ñu kiăng ñu thâo lih abih bang tơlơi hơdip, tơlơi juăt sô đăp gơmơi, mă hră Ih, sôl gơmơi kiăng mơ̆. Tơdah hlơi pô dŏ Ih ñu dưi hrih kơ phrâo abih bang. Kơ kĕ djru kơ anŏ ñu kiăng hmâo tơlơi rơnŭk, hmâo tơlơi alum, ƀôdah rơkơi ñu hơdip ƀu djơ̆ ƀu klă ƀơi anăp Ih ôh, Ih pap brơi mơ̆n Khua Yang ơi mông anai Ama ah. Ơ Khua Yang ơi, dôm ƀing gơmơi hmâo pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi adoh, tơlơi pơjơnum kơ anai. Mơ̆ng anŭn hmâo mơ̆n tơlơi kâo kơkuh kơ Ih ka ƀu djŏp tôm ôh, rơkâo Ih djŏp tôm kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ah. Kâo pơyơr jao ƀu abih bang tơlơi gơmơi dŏ glaĭ ƀơi mơnit mông amăng tơlơi pap Ih Ama ah. Gơmơi sem kâo pơhơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Khua Yang Yêsu Yêsu Krist. Amen. Kâo sang ta tŏ ber. Tŏ tui ta nao ƀơi anăp Ơi Adai ƀing ta hăng gơnam pơyơr. Hơget Ơi Adai ñu hmâo pha brơi rĭm čô ƀing ta. Mông anai rơkâo kơ pă čô ayŏng amai adơi ƀing ta, nao mă thŭng pơyơr. Sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh mrô 128. Ta adoh dŏ kơ ñu truh pơ anai ta pơdơi. abih bang phung sang Ơi Adai ta gŭ dơ̆ng, ta sa ai rơbit, rơkâo ơi Thơi đĭ pơ anăp anai, iâu laĭ jao gơnam kơ Ơi Adai. Ƀing ta pơgop hơbĭt tơlơi iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng prin biă mă, ơ Ama. Hmâo pha brơi kơ gơmơi sa mlam pĭt pơdai. Ih pô dŏ hơbĭt ƀing gơmơi amăng sa hrơi kơm rơgao, pha brơi kơ gơmơi tơlơi suaih pral, hiam drơi jăn, tơlơi wih wăng amăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm čô phara phara. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Hmâo pha brơi kơ gơmơi hmâo tơlơi suaih pral, hiam drơi jăn, dưi dŏ ƀơi plă rơkai Ih ƀơi aguah hrơi tơjuh anai, ơ Khua Yang. Mông anai, ơ Khua Yang, kâo dơ̆ng ƀơi anăp pơala kơ sang adai Ih. Blung hloh hloh, ơ Ama, Ih pap brơi kâo amăng tơlơi pơmĭn, amăng boh hiăp, amăng bruă mă, ƀu djai jor ôh pơsoh kơ pơruă kơ anăn Ih. Rơkâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih Ama pap brơi kâo. Mông anai, ơ Khua Yang, ƀuh glaĭ tơlơi khăp phung sang Ơi Adai Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi amăng hrơi kơm rơgao. Ơ Khua Yang, hmâo tơlơi suaih pral. Ƀơi mơguah anai, gơmơi bơni kơ Ih hmâo dŏ hơbĭt gơmơi, dơ̆ng mơ̆ng phŭn gơmơi mŭt nao hơdră. Pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi, adoh bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, đŏk pơplih nao rai, iâu laĭ pơala brơi kơ bruă tơlơi hơdip gơmơi amăng hrơi kơm anai. Mông anai, ơ Khua Yang, kâo pơala kơ sang adai Ih, kiăng pơyơr đĭ hơget gơnam Ih hmâo pha brơi laih kơ rĭm čô gơmơi, tơlơi wih wăng gơmơi mă bruă amăng năm hrơi rơgao anai. Amăng anŭn, ơ Khua Yang, Ih pha brơi kơ gơmơi lu črăn biă mă. Angin sŏ pran, hơjan lê̆ rah, ia pơčrang ƀơi lŏn tơnah, ngă brơi tơlơi hơdip gơmơi, tơlơi wih wăng gơmơi mă bruă. Anŭn yơh, ơ Khua Yang, Ih ƀuh pran jua rĭm čô gơmơi. Ih pha brơi kơ gơmơi gơnam anŭn, gơmơi pioh laih ƀơi kơthŭng anŭn. Đơđa pơyơr tui hăng gơñu hmâo. Đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh kơ Ih, laih anŭn đơđa pơyơr hăng pran jua mơak. Ơ Ama, tui tơlơi pơhiăp Ih čih laih amăng tơlơi pơhiăp Ih laĭ: Kiăng rĭm čô gơmơi pơgom bĕ dram gơnam amăng adai adih. Pơ anŭn ƀu hmâo breng ƀơ̆ng, kŏn hmâo mơnuih klĕ mă tơlơi sem lơi. Ơ Khua Yang, Ih laĭ laih mơ̆n: Pơpă dram gơnam ƀing gơmơi dŏ, pran jua ƀing gơmơi ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Ơ Khua Yang, Ih djru kâo, djru rĭm čô gơmơi bĕ. Kiăng ƀing gơmơi thâo pioh bĕ gơnam amăng adai adih. Kiăng ƀing gơmơi thâo lăng bĕ gơnam anŭn či pioh brơi tơlơi hơdip gơmơi sa hrơi adai adih. Ơ Khua Yang, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih tuh brơi tơlơi hơơč mơyun kơ abih bang phung đaŏ Ih. Hơget gơmơi hmâo pơrơngiă hĭ pơyơr đĭ kơ Ih laih, anŭn ƀu jing đôč đač ôh. Sa hrơi adai gơmơi či tŭ mă hơget bruă gơmơi ngă anŭn. Ơ Ama hơi, ƀơi mông anai Ih djru tơkrah phung sang Ơi Adai Ih mơ̆n, kiăng thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui hăng Ih kiăng. Ơ Ama, rơkâo kơ Ih pô dŏ hơbĭt tơpul ƀing tha sang yang gơmơi thâo yua gơnam anai tui hăng Ih kiăng. Mông anai gơmơi pơyơr abih bang tơlơi dram gơnam, tơlơi hơdip, tơlơi pơmĭn pran jua gơmơi kơ Ih. Čang Ih dŏ hơbĭt ƀing gơmơi mơ̆ng hrơi anai gah anăp dơ̆ng kiăng thâo dŏ jĕ giăm Ih lu hloh amăng tơlơi pơyơr gơmơi, ơ Khua Yang. Gơmơi pơyơr tơlơi dram gơnam anai kơ Ih. Gơmơi pơgop hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơ sang Ơi Adai ta tơber. Tŏ tui dŏ sa tơlơi adoh hlŏng ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing amĭ, ƀing ama, ƀing ơi yă ta, ta đĭ pơ anăp anai, adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ta. Amăng Amăng hră Adoh Prŏng ta mrô 238. Bơni kơ Ơi Adai, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt, čơdơ̆ng mơ̆ng ta mŭt hơdră truh mông anai tơlơi rơnŭk rơnua, ta hmâo găn lu hơdră, mông anai jing kơ truh mông anai jing mông yun yom kơ pô rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ hrăm tŭ boh pơhiăp Ơi Adai, hlâo ƀing ta hrăm boh pơhiăp Ơi Adai, rơkâo ƀing ta prăp pre pran jua tơlơi mĭn, hră pơar ƀing ta, kiăng kơ mă tŭ boh pơhiăp Ơi Adai hơget, ding kơna Ơi Adai, kiăng pơtô pơhrăm ƀing ta mơguah anai. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta jum boh pơhiăp Ơi Adai, jao glaĭ ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta tơdơ̆ng hmư̆ kâo đŏk mơ̆ng ta amăng hră 2 Timôthê črăn 3 lăn 16, 17. Giŏng anŭn ta răk črăn phŭn. 2 Timôthê črăn 3 lăn 16, črăn phŭn ƀing ta đŏk kơnh. Abih bang hră Ơi Adai pơhiăp leng kơ tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai bluh jua. Hmâo tơlơi tŭ yua brơi kơ tơlơi pơtô, ƀuah, pơkra, laih anŭn pơhrăm arăng amăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Kiăng kơ mơnuih lŏm kơ Ơi Adai dưi jing klă tum, laih anŭn pre pioh brơi kơ djŏp mơta bruă hiam. Ƀing ta răk hrŏm hơbĭt črăn phŭn 2 Timôthê črăn 3 lăn 16. Sa dua. Abih bang hră Ơi Adai pơhiăp leng kơ tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai bluh jua. Hmâo tơlơi tŭ yua brơi kơ tơlơi pơtô, ƀuah, pơkra, laih anŭn pơhrăm arăng amăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Sa pơdơ̆ng. Abih bang hră Ơi Adai pơhiăp leng kơ tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai bluh jua. Hmâo tơlơi tŭ yua brơi tơlơi pơtô, ƀuah, pơkra, laih anŭn pơhrăm arăng amăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng. 2 Timôthê črăn 3 lăn 16, ƀing ta pioh mơ̆ng laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, rơkâo Ih pap brơi tui wơ̆t kâo đa. Kâo ƀu năng lăp ôh anăp Ih, kâo năng lăp lơi dŏ ƀơi kơnưl, đŏk brơi hră pơhiăp kơ abih bang ƀing đaŏ. Samơ̆ kơnang drah Yêsu djai bơrkal, kơyâo bơrkal lơ̆m lui tơlơi tui wơ̆t kâo, laih kơnang tơlơi pap Ih pha brơi Yang Hiam Ih, jing nai pơtô brơi kơ kâo, laih pơtô brơi rĭm čô gơmơi mơ̆n. Gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Blung hlâo kơkuh kơ Yang Ama, Yang Ană, Yang Hiam, Pô wai lăng ƀing ta 8 blan hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Kơkuh kơ abih bang ƀing gơyut đaŏ. Guah anai jing Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ta suaih pral. Kâo iâu laĭ răm brơi kiăng Ơi Adai pha brơi khŏng hơjan, kiăng kơ ƀing đaŏ rai jơnum tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ ƀu pơgŏ Ơi Adai ôh, Ơi Adai ñu brơi tơlơi truh, tơlơi lông lăng ƀing đaŏ ta. Kâo mĭn dah guah anai ƀiă đĕč mơnuih rai. Samơ̆ bơni Ơi Adai wơ̆t dah hơjan prŏng, kơthul lu, rơŏt, samơ̆ ƀing ta khăp kơ Ơi Adai, ƀu huĭ kơ ia hơjan ôh, rai bŏ sang jơnum, bơni kơ Ơi Adai. Biă mă ñu ƀing plơi ataih, ƀing klâo, ataih hloh ƀing ta, ñu dưi rai dŭm thâo krăn ôh. Tui hăng kâo tơña tha siang rĭm blan, anai ñu dŏ hmâo krah đôč, dŏ glaĭ ƀing tha rơma ƀu hmâo xe ƀu dưi rai ôh. Kâo čang rơmang mơ̆n, pơanăp dih ƀing tha siang hluh brơi. Sa blan ƀiă hloh sa wơ̆t, plơi Breng Klâo jơnum glaĭ pơ plơi pô ñu, kiăng kơ tơlơi đaŏ ñu tŭ mơnuih jơnum. Yua kơ ñu ataih biă mă. Bơni mơ̆n kơ ƀing plơi Breng Dua, ataih hloh dơ̆ng. Pơhmu hăng plơi Breng Klâo, ñu Breng Klâo ataih hloh, plơi Breng Dua jĕ ƀiă, či truh jơnum Breng Sa, dŏ jĕ giăm ƀiă. Ƀing ta hmâo tơlơi mơyun hiam, dưi truh sang jơnum, hmâo lu ayŏng adơi ƀu dưi rai ôh. yua kơ ruă duăm, ană đih sang gang. Samơ̆ kơnang kơ tơlơi pap Ơi Adai dŏ hơbĭt, abih bang, wơ̆t dah ƀu hmâo rai jơnum pơ anih jơnum anai ôh, samơ̆ ñu hmâo online, trực tuyến, hmâo lu mơnuih pơhiăp rai, anăm čar Mi, đa Phần Lan, đa Canada, đa dŏ čar Kur, Thái Lan, laih anŭn amăng lu pơ anih, ñu lir gŏp bĭt hăng online trực tuyến sang jơnum plơi Breng. Hmâo lu mơnuih, ñu laĭ glaĭ, ñu mơi mơak jơnum plơi Breng. Bơni kơ Ơi Adai. Ră anai ƀing ta hmâo tơlơi jơnum hơbĭt. Tơlơi hrăm pơhiăp Ơi Adai, hră Ơi Adai čih. Akŏ ñu jing hră Ơi Adai pơhiăp hmâo tơlơi tŭ yua. Ta hrăm laih, ha blan, amăng blan păn anai, hră pơhiăp. Anai ta akŏ ñu jing hră Ơi Adai pơhiăp hmâo tơlơi tŭ yua. Braih Adai hmâo tơlơi tŭ yua kơ drơi jăn ƀing ta. Čem rông ta braih Adai hmâo tơlơi tŭ yua kơ drơi jăn ƀing ta kiăng kơ hơdip pran kơtang. Paih, Yuan lĕ ƀơ̆ng, paih. Hmâo tơlơi tŭ yua, ƀing ta ñam rai, ngă mrai. Păn ao ta, mơ̆ng paih. Ơi Adai hrih paih. Jing kiăng kơ hmâo mrai, ñam păn ao ƀing ta. Mua, Yuan yơh mơ̆, hmâo tơlơi tŭ yua kơ ană mơnuih, kâo lu kơ đuaĭ hyu, kâo ƀuh mua, kâo bơni kơ mua. Hiư̆m pă? Kyâo phŏ ñu joh. Tơdah mua ƀu ƀơ̆ng ôh, kyâo anŭn dŏ nanao ƀu thâo rơngiă ôh. Ơi Adai hrih mua, brơi mua ƀơ̆ng hĭ kyâo phŏ anŭn, kiăng ñu rơngiă hĭ, brơi tơlơi geh gong, vệ sinh môi trường, mua. Laih dơ̆ng tơpai, Yuan con thỏ, hmâo tơlơi tŭ yua biă mă. Pơ čar Khač, ñu hmâo sa boh lŏn prŏng biă mă, ñu iâu sa mạc. Ƀu hmâo hlơi pô dưi pla hơget ôh. Lŏn prŏng, ƀu hmâo dưi pla hơget ôh, yua kơ tơnah ƀu čă ôh. Samơ̆ ƀing gơñu hmâo rơgơi mă công ty anai. Ñu rong beh kơ dôm rơtuh rơbâo drơi pai. Nao đaih klaih lui pơ glai, pơ tơnah anŭn. Ƀu hiam anŭn. Dôm thŭn ñu nao pla glaĭ hiam biă mă. Mơ̆ng pai anŭn jing hĭ kơmơ̆k, Yuan iâu phân, ngă brơi tơnah ta hiam tui. Abih bang gơnam hmâo laih, leng kơ hmâo tơlơi tŭ yua kơ ană mơnuih sôsial đôč. Yua kơ ta ƀu kơsem ĕp ñu đôč, ƀu thâo yua đôč. Bơ hră pơhiăp anai, hmâo tŭ yua kơ mơnuih ta hơbĭ. Anŭn ta či hrăm. Cách mạng miền Bắc, dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, dŏ amăng tơlơi bum ta, ƀu thâo ôh hră pơhiăp jing yom. Tơdơi kơ thŭn 75, ƀing vô thần, ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ƀu thâo yang, ƀu hmâo yang, ñu laĭ ƀu hmâo yang. Thu mă hră pơhiăp kơ ƀing ta. Ƀu brơi đŏk, ƀu brơi lăng ôh. Lŏn čar pă ƀu hmâo hră pơhiăp. Lŏn čar anŭn soh sat biă mă. Ta bơni kơ čar Khač. Čar Khač lĕ čar cộng sản. Vô thần, kơ ƀing kơnuk kơna đôč. Samơ̆ ƀing đaŏ kơ Yêsu Ơi Adai 2 tỷ, 200 triệu, pap ñe, 200 triệu. Ñu jơnum hmâo dua pul, ha pul lĕ ñu jơnum pơđah đong công khai đăng ký hăng nhà nước. Hmâo ha pul lĕ ñu jơnum hơgŏm amăng gŭ lŏn, amăng sang anŏ, yua hội thánh tư gia, lu biă mă. Sang Ơi Adai Khač, tơlơi đaŏ lu hloh kơ Việt Nam ƀiă hơtuh wơ̆t. Việt Nam đaŏ ƀing gah Công giáo 7 triệu. Đaŏ Tin Lành Việt Nam ta 2 triệu. Ta kŏng glaĭ abih bang wơ̆t giáo phái pơkŏn năng ai ñu dŏ 3 triệu đôč. Samơ̆ Trung Quốc là 200 triệu. Yua anŭn Ơi Adai tuh lŏn hiam Trung Quốc kơ anai pơdrŏng mrô dua kiaŏ tui ƀing Mi. Bơni kơ Ơi Adai. Amăng ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơna kơsem ĕp. Ƀuh đŏk hră pơhiăp anai jing yom, pơjing brơi mơnuih tơpă klă. Rơnŭk rơna hlâo adih, ñu laĭ ƀu hmâo yang, vô thần. Samơ̆ ră anai ñu tŭ ư hmâo yang. Brơi tơlơi đaŏ rơngai. Brư̆ brư̆, ƀing gơñu sem ĕp ƀuh plơi pă hmâo ƀing đaŏ, plơi anŭn hơdip tơpă hiam. Huăi hmâo tơlơi dŏp, lui djŭp hŏt, lui ñăm pai, lui ngă yang, lui prăng tâo. Ră anai rơnŭk rơna pơtrŭt brơi kơ ƀing ta nao pơtô kơ plơi pla ƀing Jrai ƀai ƀing ta kiăng kơ đaŏ Ơi Adai. Yua rơnŭk rơna ƀu anăm pơtô tah. Yua kơ lu mơnuih hơdip soh sat biă mă. Kâo hơdơr glaĭ hmâo sa wơ̆t kâo brơi prăk kơ sa čô pô nao quay phim ƀơi B2 ñu pơthi sat. 30 drơi rơmô pơthi sat. Tơl añăm rơbeh ƀai, ƀu thâo ƀơ̆ng, anăm ƀơ̆ng tah. Hai pơthi sat đôč 30 dŭm drơi rơmô. Kâo hmâo quay pah pô nao quay brơi pơ B2 dih. Samơ̆ phim đưm, mơ̆ng thăm 80 mấy dih. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai, pơpă ƀing hmâo tơlơi đaŏ, ƀu hmâo pơrai dram gơnam rơngiă đôč đač ôh. Hmâo tơlơi tui yua. Kơ tơlơi hrăm hrơi anai, hră Ơi Adai pơhiăp hmâo tơlơi tŭ yua. Sa, hră Ơi Adai pơhiăp hmâo tŭ yua kơ ană mơnuih ta. Hră pơhiăp hmâo tơlơi tŭ yua, ƀu anăm jŭ yap ôh. Lu biă mă kơ tơlơi tŭ yua. Samơ̆ ta či hrăm anŏ phŭn đôč. Hră Adoh Đăp 119, lăn 98. Yuan iâu Thi Thiên, đoạn 119, câu 98 truh pơ 100. Ƀing ayŏng adơi ta Yuan rai jơnum pơ anai, brơi glaĭ lăng hră pơ sang tơdah ñu kiăng kơ ruh. Kơdŏp ƀing ta. Hră Adoh Đăp, črăn 119, lăn 98. Khul tơlơi Ih pơtă pơtăn ngă brơi kâo jing rơgơi hloh kơ ƀing ayăt kâo. Anai Dawid sa čô pơtao. Ñu đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Ñu ƀuh mơ̆ng hră pơhiăp Ơi Adai. Ñu čih pioh jing tơlơi adoh. Khul tơlơi Ih pơtă pơtăn ngă brơi kâo jing rơgơi hloh kơ ƀing ayăt kâo. Yua kơ khul tơlơi juăt anŭn dŏ hrŏm hăng kâo nanao. Boh hiăp Ơi Adai anai dŏ hăng Dawid nanao. Ơi Adai brơi ñu rơgơi hloh kơ ayăt ñu. Ƀing čar Syria, Liban, Iran, Irak, Arab Saudi. Pơhmu kơ ƀing ñu lŏn prŏng biă mă, samơ̆ Israel lŏn anet đôč. Kơnar hăng ƀăng tỉnh Gia Lai tơ đôč sa boh lŏn čar ñu. Samơ̆ Ơi Adai brơi lŏn čar Israel rơgơi hloh mơ̆ng lŏn tơnah anai. Tơdah ih jŭ yap lĕ nhà bác học, amăng lŏn tơnah anai. Israel lu hloh. Čar Mi lĕ akŏ kuai ñu lĕ Israel. Mơ̆ng čar Mi, ƀing pơdrŏng, ƀing rơgơi, ƀu djơ̆ Mi ôh, ƀing Israel dŏ čar Mi. Ƀing anŭn nhà tỷ phú lu biă mă. Hmâo sa čô ƀing čar Mi anai, ñu rai pơ anai bưp hiăp pĭt hăng kâo, Yuan. Anăn ñu thầy kâo wơr bĭt laih. Rơdah thầy Quang, wơr bĭt laih mơ̆n. Ñu laĭ, akŏ ñu anŭn ƀing Mi ngă khua tổng thống lãnh đạo, samơ̆ kuai ñu anŭn ƀing Israel. Israel git gai akŏ ñu ngă bruă tơlơi pơdrŏng sah. Khul tơlơi ih pơtă, pơtăn ngă brơi kâo jing rơgơi hloh kơ ƀing ayăt kâo. Yua kơ khul tơlơi juăt anŭn dŏ hrŏm hăng kâo nanao. Lăn 89. Kâo hmâo tơlơi thâo hluh, lu hloh kơ ƀing pơtô kâo. Jing nai kâo anŭn. Yua kơ kâo pơmĭn kơ tơlơi khul tơlơi ih pơtô laĭ. Kâo thâo hluh hloh kơ ƀing tha rơma. Yua kơ kâo tui gưt tơlơi ih pơtô laĭ. Anai yơh jing hră pơhiăp brơi ta thâo Dawid rơgơi hloh kơ ƀing nai ñu, kơ ƀing kông tha, hăng ƀing ayăt ñu, yua kơ ñu đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Yua anŭn yơh, Salômôn jing sa čô čơđai ană Dawid. Yua Dawid tha laih, Ơi Adai laĭ Dawid, ih pioh glaĭ ană ih Salômôn anai ngă pơtao. Dawid jao kơ Salômôn ngă pơtao, hlăk ñu tơdăm đôč. Ñu huĭ biă mă. Ñu pơgop pĭt, iâu laĭ Ơi Adai: Ơ Ơi Adai, Ih pha brơi kâo tơlơi rơgơi, kiăng kâo thâo git gai ană plơi pla lu la lu lin anai. Kâo jing sa čô čơđai. Ñu luă gŭ ñu pô. Ñu yap ñu kơƀah tơlơi mĭn, kơƀah tơlơi thâo, ñu rơkâo Ơi Adai. Ơi Adai pha brơi kơ Salômôn rơgơi hloh kơ ƀing rơgơi. Thâo hloh ƀing thâo. Hlâo kơ Salômôn hră Ơi Adai pơñeh ƀu hmâo ôh pô rơgơi. Tơdơi kơ Salômôn kŏn hmâo hlơi pô rơgơi hloh kơ Salômôn mơ̆n. Yua ñu rơkâo kơ Ơi Adai, Ơi Adai pha ñu tơlơi rơgơi. Ơi Adai pha brơi ñu hmâo thêm dơ̆ng dua dơ̆ng. Ñu ƀu rơkâo tơlơi pơdrŏng ôh, samơ̆ rơkâo tơlơi rơgơi đôč, Ơi Adai brơi ñu tơlơi rơgơi anŭn jing hĭ ngoại giao, Yuan laĭ tơlơi pơgop lir hăng lĭm čar. Tui anŭn kơ ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀu blah wang ôh. Laih dơ̆ng, ñu hmâo tơlơi pơdrŏng sah beh bai. Hlâo Salômôn ƀu hmâo pơdrŏng ôh. Tơdơi Salômôn ƀu hmâo pơdrŏng hrup Salômôn ôh. Mah ta kĭ mah anŭn. Ta lĕ xe công nông ta dơ̆ng anet, xe tải čơ mah ƀing ñu. Yua anŭn yơh jing ñu hmâo Ơi Adai dŏ bĭt, ñu rơkâo Ơi Adai, ñu gưt asăp Ơi Adai. 119 lăn 130. Pô mlŭk Ơi Adai brơi ñu rơgơi. Ƀing ta Jrai ta ƀing mlŭk. Samơ̆ tơdah ta đŏk pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta rơgơi anai. Tơlơi pơtô blang boh hiăp Ih, ba glaĭ tơlơi bơngač. Brơi tơlơi thâo hluh kơ ƀing mơnuih ƀu thâo pơhiăp pho. Hlơi pô đŏk hră pơhiăp Ơi Adai, ñu či blang tơlơi bơngač thâo hluh kơ ƀing mơnuih ƀu thâo pơhiăp pho. Ta bơni kơ Ơi Adai lu mă. Ană čư̆ čan ta pơhmu kơ Yuan ta ƀu hmâo đơ sĕt ôh. Ta ka hmâo đơ pŏk kâo mơ̆. Samơ̆ Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing Jrai Bahnar, Mnông, Kơho, Jring ƀing ta. Đơr hăng Yuan, ta ka khĭn laĭ ôh hloh Yuan. Ƀing Yuan lĕ 400 triệu. Kŏng abih bang, abih bang sắc tộc lĕ abih bang giăm 100 triệu. Jrai ta, amăng Gia Lai thŭn năm 85 lĕ 300.000. Ai ñu ră anai hmâo 400.000. Yuan ră anai đĭ truh hmâo 600.000. Giăm hmâo 1 triệu laih amăng Gia Lai ta. Amăng anŭn hmâo tỷ lệ ƀing Jrai ta đaŏ giăm kơ 100.000. Ta lĕ ha črăn amăng klâo. Samơ̆ Yuan lĕ dŭm. Dŭm ka hmâo dŭm hơrbâo ôh. Tơ anai mục sư ñu ruai pơ kâo. Ñu ƀing Yuan mới là thiểu số. Thiểu số lĕ ƀiă. Ơi Adai ñu công bằng. Ƀing ta ƀu hrăm hră lu ôh. Ta ƀu hmâo tơlơi rơgơi hăng Yuan ôh. Samơ̆ Ơi Adai brơi ƀing ta rơgơi thâo Ơi Adai. Thâo Yêsu. Thâo plei hiam. Thâo wơr apui. Samơ̆ ƀing Yuan pơdrŏng tỷ phú ƀu thâo. Elon, tỷ phú čar Mi thâo Ơi Adai. Tỷ phú Trump thâo Ơi Adai. Samơ̆ tỷ phú Việt Nam pơgao biă mă. Ang biă mă. Dua klâo čô tỷ phú Việt Nam juă lui hĭ kyâo bơrkal. Taih pơčah hĭ rup Yêsu. Ơi Adai phak, Ơi Adai pơhmal ƀing gơñu. Jrai ta mlŭk samơ̆ thâo tơlơi Ơi Adai pơhiăp, jing ta rơgơi hloh kơ ƀing Yuan. Anai Ơi Adai. Phrâo anai, amăng thŭn anai mơ̆n, arăng dŏ sem ĕp glaĭ thi pơplông amăng lŏn tơnah anai, sa čô hlăk ai Hàn Quốc, rơgơi hloh kơ abih bang. Anăn ñu kâo wơr bĭt yơh. Kâo tha laih mơ̆n wơr bĭt, kâo ƀu čih ôh. Ñu rơgơi hloh tôm tĕč abih bang Hàn Quốc. Yua kơ đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Ƀing đaŏ kơ Yêsu hlơi pô đŏk hră pơhiăp Ơi Adai, Yang Hiam či brơi ñu ta rơgơi mơ̆n. Pô ih, sang anŏ ih, ană čô ih, juăt đŏk hră pơhiăp, nanao rĭm hrơi, ngă tui tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ih jing sang anŏ rơgơi. Wơ̆t dah ih phrâo đaŏ, samơ̆ ih đŏk hră pơhiăp, ih či kar hăng ƀing đaŏ hlâo laih. Arăng mă bĕ, ƀing đaŏ sui laih, ƀu kiăng đŏk hră pơhiăp ôh, ih či dŭn klon. Pô phrâo đaŏ ñu đŏk hră pơhiăp lu ñu či rơgơi hloh. Pô hlâo jing dơi, pô dơi jing hlâo. Arăng mă bĕ ƀing ta. Daniel, Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô, ñu jing hlŭn mơ̆ng čar Israel, arăng mă ñu nao hrăm pơ čar Babilôn. Pơtao čar Babilôn rơgơi biă mă. Mă ƀing Israel anŭn nao hrăm djru bruă ñu. Ñu laĭ ama ñu ngă pơrơgơi, ñu mă ană ñu nao hrăm. Ơi ñu rơgơi, mă čô ñu nao hrăm. Nao hrăm pơ čar Babilôn. Amăng pă čô Daniel, Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô, ƀing ñu hrăm 3 thŭn. Asơi, asơi pơtao huă. Añăm, añăm pơtao ƀơ̆ng. Ia pai, ia pơtao mơñum. Brơi ƀing ñu kiăng kơ ñu rơgơi. Samơ̆ Daniel, Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô hơngah ƀu mơñum ôh ia tơpai pơtao. Yua ñu pơyơr đĭ ngă yang anai. Ñu ƀu ƀơ̆ng ôh añăm bui, añăm mơnŭ, añăm akan, hlô mơnơ̆ng, ñu pơyơr ngă yang laih. Ñu kơnơ̆ng rơkâo kơ pô wai lăng pha asơi añăm anŭn, huă asơi hăng ƀơ̆ng hla râo hla rơ̆k đôč. Pô wai ñu laĭ: Ơ, ih ngă hrup anai, kơnh ih rơwang, kơnh pơtao tơña, yua hơget rơwang, kơnh ñu mă kâo Pơdjai kâo hiư̆m pă. Čŏng tơkuai kâo. Huai ôh, ih lông lăng 10 hrơi. Huă asơi ƀơ̆ng añăm rơ̆k đôč, amăng 10 hrơi, drơi jăn hiam, ngŭt ngăt, plĕn biă mă. Hlơi pô ñu kiăng kơ drơi jăn hiam, huai hmâo tơlơi ruă ôh. Hơdip sui. Huă asơi ƀơ̆ng hla râo ƀơ̆ng rơ̆k bĕ. Sa čô anai 90 dŭm thŭn. Dŏ thâo jĕ bruă ngă hmua rĕč. Ñu ƀơ̆ng ƀu hmâo ƀơ̆ng añăm mơnơ̆ng ôh. Ƀơ̆ng râo rĕč. Rĭm ƀing ta răng bĕ ƀơ̆ng mơnơ̆ng. Drah, măt man. Ƀơ̆ng rơ̆k. Hiam. Tơl ñu hrăm amăng 3 thŭn. Thi plông drơi jăn khỏe mạnh. Jing Sêdrak, Mêsak, Daniel hloh kơ pơkŏn pran tang. Hiam rơkơi hloh. Thi tơlơi rơgơi plông jing ñu hăng ñĕt. Hloh kơ ƀing Babilôn. Anŭn tŏ năng pơđĭ ñu ngă bruă tŏ tui pơtao. Hră Ơi Adai pơhiăp, hlơi pô đŏk, hlơi pô lăng, hlơi pô hmư̆, hlơi pô hrăm, ngă tui. Ñu anŭn jing hơdip hiam tơpă. Ƀu hmâo soh sat ôh, ñu pơrơmut kơ tơlơi sat, pơrơmut kơ tơlơi wĕ wŏ, pơrơmut kơ tơlơi hlĕn ƀlŏr, ñu thâo khăp, thâo pap tơdruă, hơdip rơnŏm tơdruă, ƀu ngă ang ngă gao ôh, ƀu ngă pơmlâo arăng ôh. Hră Adoh Đăp 119, lăn 101 truh lăn 104. Thi Thiên đoạn 119, câu 101 đến 104, ñu laĭ kơ tơlơi hlơi pô đŏk hră pơhiăp Ơi Adai, ñu jing tơlơi tơpă hiam. Kâo đŏk ƀing ta. Kâo kơ̆ng hĭ tơkai kâo mơ̆ng abih jơlan soh sat, kiăng kơ kâo ƀu tui gưt boh hiăp. Apa mă kiăng kơ kâo dưi tui gưt boh hiăp Ih. Dawid ñu đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Ơi Adai brơi ñu kơ̆ng hĭ, huăi hmâo tơlơi hơdip soh sat hăng Ơi Adai. Kâo ƀu weh đuaĭ ôh mơ̆ng tơlơi juăt Ih pơtă pơtăn, yua kơ Ih hmâo pơtô pơhrăm brơi kâo. Ñu ƀu bĕ đuaĭ ôh mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ih jing mơmih đơi kơ jơlah kâo, mih hloh kơ ia hni ƀơi bah kâo. Yua mơ̆ng tơlơi Ih pơtô laĭ, kâo dưi hmâo tơlơi thâo hluh. Yua kơ anŭn yơh kâo pơrơmut abih bang tơlơi plĕč ƀlŏr. Anai yơh Dawid ñu laĭ, ñu bĕ đuaĭ mơ̆ng tơlơi soh sat yua kơ hră pơhiăp Ơi Adai. Anŭn jing mrô dua, boh hiăp Ơi Adai pơjing mơta mơnuih tơpă hiam. Hră Adoh Đăp mơ̆n 119, lăn 9. Hiư̆m sa čô hlăk ai dưi wai tơlơi hơdip ñu gah hiam? Yua ñu ngă tui boh hiăp Ơi Adai pơtă. Ñu laĭ kâo djă pioh pơhiăp Ih amăng pran jua kâo, kiăng kơ kâo ƀu ngă soh Ih ôh. Dawid ñu tơdăm, ñu răk wai tơlơi hơdip gah hiam. Dawid ñu ƀu hmâo tơlơi ngă soh sat ôh, yua ñu djă pioh pơhiăp Ơi Adai. Mrô klâo ta hrăm. Hră Ơi Adai pơhiăp brơi kơ hlơi pô đŏk, lăng, hmư̆, hrăm, ngă tui tơlơi mơyun hiam lu bruă. Lir pơgop hăng yang phŭn. Hlơi pô đŏk hră pơhiăp Ơi Adai ñu lir pơgop hăng yang phŭn. Yang Ơi Adai. Yang tơlơi hơdip hlŏng lar. Yang hmâo tơlơi dưi kơtang djŏp mơta. Yang či wai lăng ñu. Yang či pơgang ñu. Yang či djru ñu. Yang či pha brơi. Yang či pơklaih ñu amăng djŏp mơta. Hlơi pô đŏk Ơi Adai pơhiăp, ñu lir pơgop hăng yang hiam yang Ơi Adai. Yôsep sa čô mơnuih čơđai đôč, čơđai prŏng, čơđai krah. Hmâo ayŏng adơi ñu sa ama phara amĭ. Yua kơ ama ñu khăp biă mă kơ Yôsep ană tal sa mơ̆ng bơnai phŭn ñu. Tui anai kơ ñu ƀu eng ôh, pha brơi ao hiam hloh, ao brung breng. Ƀing ayŏng ñu pơiăng, muañ, hil biă. Laih anŭn Yôsep dơ̆ng hơdip tơpă. Ñu nao lăng ƀing ayŏng ñu nao wai triu pơ glai adih. Triu ñu lu ƀu djơ̆ ƀiă ôh, rơbâo rơbâo drơi. Ƀing kiăng taih ƀơ̆ng, taih ƀơ̆ng ƀu tơña ama ñu ôh. Yôsep glaĭ pơ sang laĭ thâo ama ñu: Ơ ama, ama, ƀing ayŏng hrơi anai ñu ƀơ̆ng bê, hrơi anai ƀơ̆ng triu. Tui anŭn jing tơ ƀing ñu glaĭ pơ sang, ama ñu dah ƀuah kơ ƀing ayŏng ñu, ƀing hil. Ñu laĭ ŏng yơh pô pơčŭt pơ ama. Ñu duah jơlan bă mơ̆ng kiăng pơdjai hĭ Yôsep. Laih Yôsep hmâo tơrơpơi dơ̆ng, rơpơi rasa. Ñu abih bang tơrơpơi anai hmâo čơnăp dai. Tơdah Israel ñu yuă yuă dai ñu pơdơ̆ng hơdơr jơh anai. Dŏ ñu hmâo hông biă ñu nao đih ñu brơi mơ̆ juă. Hmâo mă prah ta, prah thâo ta ôh. Samơ̆ dơ̆ng djơr anai hmâo 12 čơnăp dai. Dŏ dơ̆ng, samơ̆ abih bang sa čơnăp dai dơ̆ng. 11 čơnăp dai buh nao ƀơi adai Yôsep. Yôsep rơpơi đôč, ră thâo ayŏng adơi ñu. Ŏng tơ ngă khua, ƀing gơmơi jing hlŭn ŏng hă? Hil kơ Yôsep. Yôsep pơl tal dua dơ̆ng, ñu laĭ hmâo blan yang hrơi 12 boh pơtŭ. Blan kơkuh kơ tŭ kâo mơ̆n. Laih anŭn yang hrơi kơkuh tŭ kâo mơ̆n. 11 boh pơtŭ kơkuh kâo. Ñu ruai tơrơpơi. Jai kraih ƀing ayŏng adơi hil kơ ñu. Ŏng či ngă khua, ama ñu laĭ mơ̆n. Ŏng či ngă khua ih, gơmơi kơkuh kơ ŏng ih, ñu ră đôč, ƀu hmâo hil ôh. Samơ̆ ƀing ayŏng ñu hil biă mă. Tui duah kiăng pơdjai. Hmâo sa hrơi, ama ñu kiaŏ, nao ih nao lăng nao ayŏng ih. Yua kơ wai triu ƀu djơ̆ ruai yua ta ôh. Wai dŏ hlŏ ƀơi glai adih ha blan dua blan. Ñu kơnơ̆ng ba nao asơi. Yôsep ba nao asơi, ba nao ia, ƀing dih. Hiư̆m mă? Ñu dih, pô khua đơi yơh, mă pơdjai ñu. Ƀing mơkuăn ôh anăm pơdjai ôh adơi ta pô. Ƀuh luh, plĕ nao amăng luh anŭn, kiăng djai, samơ̆ luh ƀu hmâo ia ôh. Ƀing dua krăp tơguan kơ djai, ƀing ñu mă asơi, ia mơñum ƀơ̆ng ƀing ñu ƀu pha ôh Yôsep. Tŏh lĕ ao hiam mă lơbih. Tơl hmâo ƀing mơnuih sĭ mơnia dua čan ƀing Êjip nao mơnang. Ñu laĭ ôh dih, ƀing mơnuih sĭ mơnia ta sĭ ñu ngă hlŭn arăng mĕ, ta mă prăk, ta mơdjai ôh adơi ta. Ƀing ñu mă Yôsep sĭ hĭ. Yôsep jing hlŭn pơ čar Êjip, pô pơdrŏng Phôtipha rong, mă rong ngă hlŭn ñu. Ơi Adai dŏ ƀơi Yôsep, git gai wai lăng amăng sang anŏ ñu ƀrư̆ hlăk Yôsep nao ka nao dŏ ôh sang ñu tơnap kơƀah. Tơ Yôsep dŏ nao rong hruh lar sĭ mơnia čuăn mă kơmlai, pla tui čăt jing, pơdrŏng tui. Khua ñu pô Phôtipha jao brơi kơ Yôsep git gai abih bang ƀing hlŭn. Truh tơdang bơnai Yôsep, bơnai Phôtipha ƀuh Yôsep hiam rơkơi rơgơi tui mơ̆n. Ueh, kiăng đih bĭt bĭt hrŏm, jak Yôsep, gŏ Yôsep kiăng đih bĭt ñu hơngah. Huĭ kơ Ơi Adai. Ñu hil biă mă. Tŏ kơ rơkơi ñu laĭ, rơkơi anai pơgŏ kiăng đih bĭt kâo. Anai neh ao ñu neh. Yôsep grŏp thâo ngă tah. Mă krư̆ ñu sang mơnă. Yôsep pơgăl samơ̆ arăng ƀu tŭ ư lah, yua bơnai ñu mơ̆ng ngă. Dŏ sang mơnă hlăk anŭn djŏp ƀơ̆ng huă đôč. Tơl Yôsep git gai mơ̆ng sang mơnă dơ̆ng pơdrŏng rơbeh bai gơnam ƀơ̆ng huă. Blang tơ rơpơi arăng. Laih anŭn tơ pơtao Pharaôn rơpơi, iâu ñu nao blang, brơi ñu ngă khua thủ tướng amăng čar Êjip. Sa čô mơnuih huĭ pơ Ơi Adai, ngă tui Ơi Adai kiăng, sa čô mơnuih đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Ơi Adai brơi ñu hmâo tơlơi mơyun hiam, rơgơi mơ̆n. Hiư̆m pă ƀing ta? Hră Ơi Adai pơhiăp pha brơi kơ hlơi pô hmư̆. Mrô 4 anai. Hră Ơi Adai pha brơi kơ hlơi pô hmư̆ arăng pơtô hăng gưt ngă tui. Ñu dưi jing ană Ơi Adai. Hră Ơi Adai pơhiăp anai. Hlơi pô đaŏ gưt kơ hră pơhiăp anai ñu jing ană Ơi Adai. Jrai ta tơdah jing ană mơ̆m. Ih hmâo sa drơi mơnŭ, ih hmâo sa drơi bui, khŏm ngă yang. Tuh ia pai ƀơi asâo ama ñu anŭn. Rô nao anŭn, eng djoh tŭ ia pai anŭn, brơi ñu mơñum, ñu dưi jing ană rông. Grai ta anŭn. Samơ̆ Ơi Adai laĭ, hlơi pô đaŏ gưt jing ană Ơi Adai. Yua mơ̆ng hră pơhiăp Ơi Adai čih. Pơjing ƀing ta jing ană Ơi Adai. Hră pơhiăp anŭn dưi pơklaih ƀing ta mơ̆ng yang sat. Mi rai Jrai hơnơ̆ng Jrai, Prăng rai Jrai hơnơ̆ng Jrai, ƀu dưi pơklaih ƀing ta mơ̆ng yang sat ôh, dŏ ngă yang Prăng tao. Kăč măng rai Jrai kraih dơ̆ng, brơi ƀing ta ngă thi tha dơ̆ng. Koh mô koh bao dơ̆ng. Ƀu hmâo hlơi pơklaih ƀing ta mơ̆ng yang sat ôh. Samơ̆ bơni Ơi Adai, Yêsu rai, hră hiăp truh, pơklaih ƀing ta mơ̆ng yang sat, pơrơngai ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Ƀing Jrai ta ƀơ̆ng mơñum măt pai ƀu thâo blang ôh. Ƀu hlơi dưi pơklaih ta ôh. Jrai kăč măng rai, Jrai mơñum pai kơtang lŏ dơ̆ng. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai. Hră pơhiăp, hlơi pô đŏk, hlơi pô lăng, ñu pơrơmut reh biă mă kơ ia tơpai. Laih dơ̆ng, hlơi pô đŏk hră pơhiăp Ơi Adai, ngă tui pơhiăp Ơi Adai, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Dưi nao plei hiam. Tơdah ñu djai, bơngăt ñu nao plei hiam. Tơdah ka djai ôh, Ơi Adai plih drơi jăn ñu nao plei hiam. Hră pơhiăp anai hmâo tơlơi yua hlơi pô đaŏ, hlơi pô gưt, samơ̆ hlơi pô hngah, ñu nao tơlơi răm rai. 1 Pêtrôs črăn 2 lăn 2. Brơi ƀing gih khăp bĕ mơnơ̆ng čem rông gah bơngăt. Kar hăng sa čô đah nge khăp ia asâo. Mơ̆ng anŭn gih prŏng tui laih klaih. Hră blang phrâo ñu mơhao. Hră ơi lŏng ñu čih khăp kơ mơnơ̆ng čem rông. Tơdah ƀing ta khăp kơ mơnơ̆ng čem rông gah bơngăt, đŏk ñu, lăng ñu, hmư̆ ñu, tơlơi pơtô blang hrăm, ih či prŏng tui klaih. Dưi nao plei hiam. Ngă hiư̆m pă dưi hmâo hră Ơi Adai pơhiăp. Tơdah hlơi pô ka hmâo pơhiăp ôh. Hlơi pô ñu kiăng hră pơhiăp. Nao bưp bĕ tha siang plei Breng. Hră Yuan hŏ. Ta hmâo bĕ kơ dŭm rơbâo sŏp. Sang Ơi Adai mơ̆ng miền Bắc djru ƀing ta hră ang jĭt tơlơi Yuan. Hmâo. Samơ̆ ih mă khŏm đŏk. Dua lĕ, tơlơi hiăp Jrai. Hlơi pô kiăng hmâo hră Jrai, nao pơ mục sư Năm. Sĭ 265.000. Kơnar hăng 10 tô phở. Pơmă ñu 10 tô phở. Ih ƀơ̆ng 10 tô phở, ih ƀơ̆ng ih mă ih wơ̆t, rơngiă wơ̆t. Samơ̆ ih blơi hră anai 265.000, ƀôdah lu hloh thâo. Anai. Ih yua ñu abih tơlơi hơdip ih, cả đời. Ƀu hmâo abih ôh. 10 tô phở anai tơm 300.000. Một tô phở là 30.000, ƀôdah 25.000. Samơ̆ ha sŏp hră anai 265.000. Hlơi pô ñu kiăng hmâo tơlơi mơyun hiam lăng bĕ, đŏk bĕ. Hlơi pô ñu kiăng đŏk hră pơhiăp Ơi Adai, samơ̆ ƀu hmâo hră ôh. Anai, mơi pơkra laih. Đŏk pơplih nao rai 100 mrô. Kơi bơnai ană bă rĭm guah, rĭm klăm. Đŏk sa mrô đôč. Hrơi tal sa, ih đŏk mrô 1 pơplih nao rai. Amĭ đŏk hlâo, ană đŏk tơdơi. Ană đŏk hlâo, amĭ ama đŏk tơdơi. Hiam biă mă, đŏk pơplih nao rai. Tơdah ih kiăng thâo krăn Ơi Adai hrih mơñi nah. Hră mrô 1, mrô anai ih đŏk thâo krăn Ơi Adai hrih mơñi nah. Tơdah ih kiăng thâo pluh tơlơi juăt, hră tŏk plih nao rai mrô 2, ih thâo abih. Ih đŏk hră pơhiăp Ơi Adai anai, ih tŭ su tơnap biă mă. Ƀu hmâo pô blang ih ƀu lu ôh. Samơ̆ ih đŏk anai hmâo akŏ ñu laih. Mơi pơkra lơi 100 mrô. 100 thŭn ih đŏk ƀu abih ôh. Đŏk abih lĕ đŏk tal dua, đŏk abih lĕ đŏk tal klâo, đŏk abih tal pă. Ih či rơgơi, ih či hmâo tơlơi mơyun hiam. Hlơi pô ñu ƀu hmâo hră adoh anai blơi bĕ. Ră anai abih laih, mơ̆ng phrâo ba rai 2000 sŏp. Abih ƀiă laih, abih hrơi brơi laih. Pơanăp anai mơi glĭt dơ̆ng mơ̆n, 2000 sŏp dơ̆ng. Hlơi pô kiăng, hlơi wĕ. Samơ̆ hlơi pô hmâo hră phôn, điện thoại. Ih pŏk bĕ Google, laih anŭn ih čih anŭn Kinh Thánh tiếng Jrai năm 2016. Ih tĭt, ñu tơbiă rai ih kiăng đŏk abih hrơi ƀu abih ôh. Hră pơhiăp. Yua anŭn hră pơhiăp anai arăng pha brơi ta lu biă mă. Hlơi pô kiăng hmư̆, arăng pơtô blang, pŏk bĕ. Ƀai yang ră anai, kiăng Yuan hmâo, kiăng Jrai hmâo. Ih či hmâo tơlơi ƀing hiam yơh. Tơdah ih kiăng, ih tui duah, ih tơña rơkâo. Klah čun glaĭ, hră Ơi Adai pơhiăp, hmâo tơlơi tŭ yua, hmâo pă mơta. Dua, kiăng kơ hmâo hră pơhiăp, hmâo rơma mơta, pă rơma mơta. Kâo hmâo blang ƀing ta laih. Ƀing ta tui duah bĕ. Hră Mathiơ črăn 7, lan 24, kâo đŏk ƀing ta. Hră Mathiơ črăn 7, lan 24. Hră Êlŏng. Hlơi pô hmư̆ hăng gưt tui kơ tơlơi pơhiăp anai, ñu kar hăng sa čô mơnuih rơgơi thâo pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn kơjăp. Hmâo hơjan prŏng ia lip rơbŭ thel thut sang anŭn, ñu ƀu rơbuh ôh, yua kơ ñu dŏ ƀơi anih lŏn kơjăp. Laih anŭn hlơi pô ñu hmư̆ tơlơi kâo pơtô, samơ̆ ƀu tui gưt tui ôh, ñu anŭn kar hăng sa čô mơnuih mlŭk pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Hơjan prŏng ia lip rơbŭ thel truh thut sang anŭn, ñu či rơbuh hĭ mơtam, laih anŭn jua ñu rơbuh tang biă mă yơh. Yêsu laĭ, hlơi pô ñu hmư̆, hlơi pô ñu đŏk, hlơi pô ñu lăng, hlơi pô ñu hrăm, ƀu ngă tui ôh, ñu anŭn kar hăng sa čô mơnuih mlŭk pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Kơ ngŏ ñu sang hiam, 300 triệu, 400 triệu, 1 tỷ, samơ̆ kơ yŭ dih čuah. Hơjan prŏng rơbŭ thel thut sang anŭn sang glưh čah. Samơ̆ hlơi pô ñu hmư̆, đŏk, lăng, hrăm boh hiăp Ơi Adai, ngă tui, ñu anŭn jing mơnuih rơgơi, hrup sa čô pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn kơjăp. Hơjan prŏng rơbŭ thel, sang ƀu glưh ôh. Rơkâo abih bang ta gŭ dơ̆ng. Rĭm čô ƀing ta sem glaĭ. Ƀing ta đŏk hră pơhiăp Ơi Adai nanao bĕ. Bơni kơ ƀing rĭm guah rai pơ sang jơnum. Đŏk kơ čŭ yap rai hlăk Covid-19 anŭn 100 čô rai jơnum pă mơ̆ng guah. Kơnuk kơna ƀu brơi ôh jơnum lu, rĭm boh sang jơnum kơnơ̆ng 20 čô đôč. Ta pha 23 anih jơnum. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, hrơi Covid-19 ƀing ta rai pioh mơ̆ng ñu laĭ đôč, mơguah 100 čô. Samơ̆ anai ƀrư̆ ƀrư̆ hrŏ tơweh, rĭm guah kơ jŭ lĕ lu hloh ñu tŭ 50 čô, 40 čô, ƀiă hloh lĕ 20 čô. Đŏk sa hră. Đŏk anai rĭm hrơi, Kinh Thánh hàng ngày. Adoh bơni, iâu laĭ, hiam biă mă. Čang rơmang kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀu hmâo mông wăn rai pơ anai, ƀing ngă thơi ngă anai. Ih mă bruă kơnuk kơna, ih đŏk bĕ pơ sang ih. Kiăng ih prŏng tui tơlơi đaŏ. Rĭm čô ƀing ta khăp bĕ pơhiăp Ơi Adai. Ñu črâo brơi čơđai ƀing ta, pơhiăp Ơi Adai pơhiăp. Pơhiăp Ơi Adai jing bơngač. Brơi ƀing ta thâo tơlơi hiam tơlơi sat. Ơi Adai laĭ kơ Ađam: Anăm ƀơ̆ng ôh boh kyâo anai huĭ kơ djai. Ơi Adai pơtô ƀing ta hră pơhiăp anai: Anăm mơñum ôh pai, ba tơlơi răm rai. Anăm djŭp ôh hŏt, prai sang yang Ơi Adai. Ƀing ta hmư̆ laih, ta prơ̆ng ngă, ta tŭ mă tơlơi nua pah. Tơlơi ƀu tui gưt jing ta răm pô ta. Rĭm čô ƀing ta năp anŏ Ơi Adai iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama, amăng anăn Yêsu Krist. Bơni Ih hmâo pha brơi gơmơi hmâo hrăm laih, hmư̆ laih tơlơi pơtô blang anai. Rơkâo tơlơi mơyang hiam hiam Ih tơma mŭt amăng pran jua tơlơi mĭn kâo laih rĭm čô gơmơi. Kiăng pơhiăp anai hơdơr nanao, ƀu wơr bĭt ôh, ƀu rơngiă ôh. Kiăng kơ ngă khua pran jua kâo, ơ Khua Yang. Brơi pơhiăp Ih ngă khua tơlơi hơdip kâo. Git gai kâo, pơtô kâo, ƀuah kâo, pơkra kâo. Brơi kâo jing sa čô mơnuih hiam. Brơi kâo jing sa čô mơnuih tơpă. Hlơi pô đŏk hră pơhiăp Ih, ñu hmâo tơlơi rơgơi. Hlơi đŏk hră pơhiăp Ih anŭn, ñu hmâo tơlơi tơpă. Hlơi đŏk hră pơhiăp Ih anŭn, ñu hmâo tơlơi mơyun hiam. Ơ Ama hơi, Daniel, Sadrak, Mêsak, Abêdnêgô, Yôsep. Ñu ngă tui pơhiăp Ih, ñu hmâo tơlơi mơyun hiam. Ñu hmâo tơlơi rơgơi biă mă. Ơ Khua Yang ah, rơkâo Ih djru kâo. Djru rĭm čô gơmơi, guah anai. Brơi gơmơi khăp kơ pơhiăp Ih. Kah čô ană nge phrâo tơkeng, khăp kơ ia asâo. Mơ̆ng anŭn ñu prŏng tui laih anŭn klaih. Ơ Yêsu hơi, djru bĕ ƀing jing amĭ, jing ama, jing ơi, jing yă. Đŏk hlâo, ană ñu đŏk tŏ tui. Rĭm čô hlơi pô ka hmâo hră ôh, ih râo dưh pran jua ñu. Blơi hră adoh, đŏk amăng hră adoh. Rơkâo Ih djru brơi ƀing jing amĭ jing ama. Blơi hră pơhiăp. Kiăng kơ pha brơi ană bă ñu. Ơ Ama, lu mơnuih brơi xe Honda, brơi điện thoại, samơ̆ ƀu pha brơi ôh hră pơhiăp, ƀu pha brơi ôh hră adoh. Ană anŭn jing ƀu hmư̆ ôh tơlơi ih pơtă, ƀu hmư̆ ôh tơlơi ƀuah pơkra, ƀu thâo ôh ih pơtô brơi. Anŭn tŭ ơ Khua Yang ñu hơdip tui sa đeh kiăng. Hơdip tui lŏn tơnah, kiaŏ tui amăng lŏn tơnah anai. Ba tơlơi răm rai gah bơngăt, ba tơlơi răm rai gah sa đeh. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih tuh hiam kơ ană Jrai gơmơi. Gơmơi mlŭk, gơmơi ƀu hmâo kơnuk kơna, gơmơi ƀu hmâo ngă khua pơtao, gơmơi ƀu hmâo pơdrŏng tơlơi rơgơi ôh, samơ̆ gơmơi thâo krăn Ih. Ơi Adai. Tơlơi hiam, wơr apui, tơlơi soh, tơlơi tơpă, bơni Ih lu biă mă. Ană Jrai gơmơi mlŭk, samơ̆ đaŏ kơ Ih jing rơgơi hloh kơ ƀing rơgơi amăng lŏn tơnah anai. Ñu pơdrŏng sah, pĕh bai dram nam, ñu ngă bruă, hmâo prăk lu, ñu ang, ñu gao, samơ̆ wơr apui dŏ krăp tơguan čuh hĭ dram nam ñu. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang kơ gơmơi ƀun rin hĭ tơnap. Samơ̆ gơmơi hmâo Ih, gơmơi đaŏ, gơmơi pŭ Ih. Gơmơi jing mơnuih rơgơi. Hloh kơ ƀing nai, hloh kơ ƀing kông tha, hloh kơ ƀing khua. Bơni Ih Khua Yang. Rơkâo Ih pô dŏ hơbĭt, trŭt ƀing jing amĭ, jing ama, jing ơi yă, ƀing ayŏng amai, đŏk hră hlâo. Hơnŭn kah adơi ñu, ană ñu, čô ñu, či đŏk tŏ tui. Đŏk, lăng, hmư̆, hrăm, ngă tui, sa čô mơnuih rơgơi, kar sa čô pơdơ̆ng sang Ih hmâo laĭ laih. Lŏn jăn prŏng ƀu thel, ƀu mơdưh čang ôh. Hlơi pô hmư̆, đŏk, lăng, hrăm hră pơhiăp Ih, samơ̆ ƀu ngă tui ôh, Ih laĭ mlŭk kar pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru kâo, djru rĭm čô gơmơi. Đŏk, lăng, hrăm, sem ĕp, hmư̆, kiăng ngă tui. Gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam, gơmơi hmâo tơlơi rơgơi, gơmơi hmâo tơlơi pơklaih, gơmơi hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, gơmơi dưi hăng tơlơi soh, dưi hăng sat, dưi hăng tơlơi plư. Rơkâo Ih tuh hiam rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta boh pơhiăp Ơi Adai. Bơni kơ jing kơ rĭm tơpul adoh amăng guah anai, pơyơr đĭ pran jua kơ ñu, ƀơ̆ng jơlah kơ ñu, adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, čơdơ̆ng mơ̆ng tơpul čơđai truh kơ tơpul ƀing tha, laih dơ̆ng kơkuh kơ ƀing ayŏng adơi ƀing ta tĭt kông bruă, laih dơ̆ng ƀing trang rup, kơkuh kơ abih bang ƀing gru đaŏ ƀing ta amăng guah anai, pơyơr pran jua hrơi mông, rai pơ sang yang, kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin hmâo dŏ hrŏm hơbĭt, čơdơ̆ng ƀing ta mŭt hơdră truh mông anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ta bơni Ơi Adai prŏng prin mông anai hlâo ƀing ta jưh hơdră, ƀing ta jing kơ iâu laĭ tui Khua Yang pơtô, jơ̆ng ƀing ta adoh Haleluya jơ̆ng, ding kơna Ơi Adai iâu laĭ hơơč tơlơi mơyŭn. Rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt, ta iâu laĭ tui hăng Khua Yang pơtô. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng tui gưt tơlơi Ih čang amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu, Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo čô Yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop, tơlơi juh alum mơ̆ng Yang Hiam, bŏ blai amăng pran jua rĭm čô ƀing đaŏ Ih, mă tŭ tơlơi mơyun hiam, hmâo tơlơi rơgơi, thâo mĭn, hơdip tơpă hiam, mơ̆ng boh hiăp Ih, đŏk hră pơhiăp Ih, hrăm pơhiăp Ih, ngă tui pơhiăp Ih, mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen.